Uyayibona le nto ndiyibonayo, mfo wam? Ewe, tamkhulu. Wena ufuna ukuba neenkunzi ezimbini buhlantini bubi. Nanzi ke zifuna eli thokazi linye, ileyo kuzo ithi lelam, ziyangquzulana, qhumuthu. Uzawuthini ke ngoku? Uzawutyefile? Enyelenzi. Emzotho. Ke. Hayi, indoda ingathela le mini konakele ukuhlala. Hayi, sesibuyile, sibuyile, siyafika ngokuhlobo. Ah, Zotho. Tyhini, hayi bonyana. Ngiyabona uba ndiye ndabuka kubuthongo. Ewe. Bendizincinci lapha ndihleli nomgqaliso. Kwak. Ndiye ndanephupho elingaqhelekanga. Ewe. Nihambe njani ehlathini namhlanje? Hayo, sibe sixayile wena Mzotho. Unyana wakho lo sisithetha apha ekutoleni. Nangona siphazanyiswe ngonoqakanco. Yawu, baske bathi ukuphephetheka nomvundla wethu. Oh. Hayi, khaneke ndinishiye sayohlinza. Umthetho wabo lo ngenyama. Ewe. Kanti kwakuzingelo kwinto yabo. Xa bekwazi uzingela njani babalekele nogwaja wethu? Bathanda inyama kaloku. Ayazi nemithi. Owu, nokhohlo khohlo ke wena. Lumphethe. Usela amawele ukutya kulaa ndlu ingentla. Kulungile, makhulu. Mama, ndingaya kwintonjana namhlanje kuba usisi Nomsa noNozici bayaya. Hayi, hayi phakiwe. Akunakukwazi uya kwintonjana, ndixakene nomntwana. Hayi, abantwana bethu ngokuthanda ukuhamba ngobusuku ngengqele. Nisebenzisana kakuhle nje nomntakwenu? Ah, Mzodwa. Ngonjani ke lowo umbuzo? Ndingabe ndimchole phi umfo wethu onjengobabini lona? Uya kuthini xa ebulalana la mawele? Lingekafiki eli xesha ujonge kulo wena. Nomsa. Hey Nomsa. Kubuhlungu ba? Izapha sa. Kuwe babini. Ya, izapha wethu. Tyhini. Tyhini, nguwe kanti lo babini? Ewe, ndim. Yazi bendithe ndizawuza apho kuwe ebusuku. Hayi, khanti ndithi ize ebusuku, bendithe ize emini. Awu Nomsa, bendixela ndathi ndizawuza kuwe ebusuku Nomsa. Umama ukhona ke notata. Yena yazi bemina ndinalo ithuba mandize apho kokwenu kuba ndiyolusa. Bendicela ke uze masiye kudibana ngomso emlanjeni. Andinokwazi udibana ngomso emlanjeni Nomsa, ndicela undikhaphe. Ndicela undikhaphe Nomsa. Tyhini Nomsa, unjani mangu? Nje ndifuna phaa ekhaya ngomso. Kulungile babini. Emlanjeni uzokubona ngabantu. Zihamba nabantu ngomso. Hamba babini, hamba. Mama? Ye wethu, wenza ntoni abaphandle apha? Nale milozana ngatshongo nawe. Andenzi nto, mama. Tyhini, ithi zawubusuka aba ngabe ndilibela na ukuphithizela aphandle apha. Yeka. Ufuna ndikwenzele ntoni, mama? Tyhini. Ngaba bazi umsebenzi lo wakho. Uya kuthini xa ebulalana la mawele? Babini. Well. Kanivuke. Kani. Zana. Yahuni sizwe samanzotho. Nina bongxale mampemva amahle. Mthu omkhulu wokuphumla kogcaleka. Wolawule wogquluwa. Zintsongothi ndina zaduda emafini kwakhala inyenzane. Ndim lo ndinguvuyisile into kaGqabi awazibula ngayo uMatiyase. Nabo nyana bam ubabini nowele ndibazisa kuni namhlanje. Nanga amawele am nawa abazulwana bakho Gulumi. Ndicela nina nibe liliso kwabo bantwana. Mabalulekwe ngeenceba zenu njengeendlalifa zakwaGqabi zakwaNyelezi zakwaNgqale. Ndiyabulela. Masibeke endleleni ke bongxale. Umnqweno wam ukuba singqule laa nkabi imfusi phambi kokuba ndithabathe olu hambo lubheke eluvulweni. Ndifuna sibe nesidlo sekhaya. Sekulithuba ndagqibela ukwenzela into amaxhego nookhokho bekhaya. Kaloku ngumntu kufuneka uhlala uhlala ukhumbule ubulele kwizinyanya zakho njengoko seyingabo abangaphambili abasandulelayo. Ndifuna ke bafana bam ukuba nenjenjeya ukuyopika koobawukazi benu ngalo msebenzi. Masibeke ke endleleni ke bafana. Xa nikusile magwalandini ndiphephetheka ndibheka phina bovila voto ndikuhlala ndinani phina ndingumntu nje ndingumntu nje into ehlala ihlala ihambele ndingumntu nje into ehlala ihlala ifuduke wadala kakuhle umdali wadala into ezifana novuyisile into ezihlahla zihlutise nebhaco efana nomkhanye Buyanibonyela sibuyanibonzotho. Ilizwe livukile. Tata uMzotho. Nanga amawele kaVuyisile. Tyhini. Tyhini. Nanga amanzotho. Lamkhuluwa. Tyhini bonyelezi. Yini? Nabonyelezi. Yini? Molweni ke khaya. Manzotho. Sondelani. Maphango, zani ngasendlini maphango. Kunjani maphango? Hayi sikhona maphango. Sikhona maphango. Zani ngasendlini manzotho. Masingene. Masingene mkhuluwa. La. Yini abantwana bomkhuluwa? Bonyana. Bakavuyisile. Tyhini uwele nobabini. Yini? Tyhini bonzotho. Tyhini, tyhini, tyhini. Kwamnandi ukunibona bonyelenzi. Ke ke. Basaphilile kodwa ekhaya. Bonyelenzi. Yini? Ndiyabona ningena kwakusasa. Utheni? Nisithande ngantoni? Anileqwa phofu? Hayi, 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 babazi, asileqwa. Kaloku mna nomntakwethu lona singumlomo kabawo thina. Yini? Uthi ke masizonixelela bobawukazi ukuba unesidlo samanzotho afuna ukusenza apha ekhaya phaya. Enkosi. Phambi kokuba athabathe ke olu hambo lwakhe luya eluvulweni. Kwaye ke bawukazi unalaa nkabi yakhe imfusi kuthiwa nguSeyimani. USeyimani. Utsho ngungqula yona ke bawukazi. USeyimani. Yini? Inyama leyo mnina. Hayi inyama leyo. Tyhini. Ujonge ukuba ibe yinto yaluphi na ke usuku Nzotho. Oh, mandithi bawukazi, xa lipha phezu kwentaba, lirhewula ngomo siyakusela ngale mini namhlanje. Baza kumngqengqisa umfosi omkhulu. Tyhini. Yaqupha abafana bam. Hayi Uqhabashile umkhulu. Hayi kunjalo bawukazi, ndibona njalo nam. Eyona nto imxhalabise kakhulu lolu hambo lwakhe azawuthabatha. Ndiyabona ke bakwazi nezi kwazinzame zocela indlela. Awu, hayi. Bantwana bomkhulu, umxeleleni umkhulu uvuse into yokuba siwuvumene umyalezo. Kwaye siwuvile. Yabona ke uyabona ngathi. Uyabona ngathi yena. Hayi masikane libasisi. Ndiyacinga uba umkhulu wena umsebenzi onilindele emva ekhaya. We mamgqashu. Wena mamgqashu. Khawusondele. Eke ntombasemagqwashini. Bengakusekho nento le eselwayo njengerhewu. Bake bafumane oonyana bakaVusini. Bawukazi sawucela ulandula ke apho bawukazi. Kuba sesikhova ufumana wena phesheya komthambo kwamalume. Hayi ke. Sasesiqhesisele ekhaya ke bawukazi. Hayi ke uvile ungakhuleka. Enkosi. Hambe kakuhle. Nibonise ekhaya. Ini. Enkosi. Emkhulu. Asimhlola ukuvana kwala mawele. Ne, mgube ngqowenye. Ndiyakuxelela. Kodwa yabonakala elali encinci. Ahlakaniphile. Hayi hlakaniphile mkhulu. Uvulile. Nene. Khawuthi, khawuthi sikhona apha. Olufumana. Phumela. Ingathi akazikho nto. Namadoda engathi akakafiki. Andiwaboni nam mkhwe. Andazi ntoba kuthena kude kweleli xesha. Phofu ke nintsi intselo ekhoyo apha elalini. Yabona uba ilanga liyathambeka? Kanti liza kutshona ilanga. Sisebenze kakubi. Uphi wena? Wela, babini. Awukhangele phaa ingqena mntanam, ubhekise phaa ngasendlini. Bhekisa phaa ngasesibayeni. Heyi, ithako malifane nelinye bafazi. Halala! Yeah! Yeah! Ewazi phakathi seningadinwa into yenu. Akukho mntu ukadinwe ziphakamisa kwethu ukulungisa ikhaya lakhe. Hayi tshawe, hayi tshawe. Into zihamba zilamba nje zimosha imicimbi abantu. Akufani ndoku umntu ongamameli nje. Ufuna nini? Molweni madoda! Nkosi! Alala. Ewe. Sizwe samagcaleka. Ewe. Mathole ndini ethoboshane. Andizukuba mde noko. Kuba nelanga eli silithambekile. Ewe, beliye kunini kuba ndikuxelela. Xa ndwanqunqa ke ndwabeka egoqweni. Uvuyisile. Into kaGqabi. Ungxale. Umzotho omhle. Ngolu suku lwanamhlanje uthe khanize nizokuhlangana apha. Nizokuthoba unxano. Uza kunabisa ngokwakhe ke unobangela wale mbizo. Ngalawo ke manditshonele. Babeka kakuhle. Sizwe sikalucangwana. Magcale kamahle. Olu suku ke noko ayilolwam, lolwenu. Mandiqale ngokubulela imbeko engaka endiyenzelwe ngumzi waseThoboshane. Ngokuthi ndakukhala kuni. Nindive. Nize. Nizokundigquma umhlaba. Esi sisidlo samanzotho. Ongxale. Sisidlo sokukhumbula. Sisidlo sokucinga, sisidlo sokulanda ubuni nobuntu bethu. Njengoko ke sisisizwe esikhulayo ngamaxesha enkqubekela phambili naguquguquka kwezilimela. Oh, wagalela Nzotho mfondini. Ewe, ungafinci, shilo nathi. Kufuneka sihlala sizukisa ubuzwe bethu. Sikhumbula izinyanya zethu. Sidumisa uQamatha. Ngoba ayeza amaxesha afana nesifingo sokusa. Apho kuyakuvela, apho Kwakuvela ukungevisisani nokungavani kwabantwana. Olu hlanga lusengachithachithwa zezinye izizwe, kodwa ukuba nithe nahlala niyimphumba yamanyama, abukho ububi obuyawungena phakathi kwethu. Hayi. Kodwa nihloniphe iinkosi zenu. Ndishiya nina nililiso kulo mzi. Njengoko ke ndizawukhe ndithi tsi, ndithathe utsixata ndiyapha kwela kwaRharhabe. Ze nijonge usapho lwam. Ewe, ndisho namatakane am. Hamba nawe ma. Vuyisile, injani? Ihamba njani? Uba ndimamele dwarha. Ndithatha ngolidame lala mawele. Athi nina? Silo somlambo, silo samajwarha. Kutheni na yabethwa ngoyaba nalikomkhulu eli? Hey, yedwarha. Dwarha, ningezinto kuloo nto apha, sizanga kuloo nto. Ze nihlabe nikhangele dwarha. Hayi madoda. Nicimba ingqondo efana noVuyisile lo. Ningabulala amakhwenkwe enu. Anini?